suhatan do basanai mari te anakna nilehon nai mudar na durusto di hasilangi rara pedosata ias di baini puji debata ale manisia lasroam sombama debata Apo on Jehovah nasuti puli mari te anakna Tuhan Yesusi. Mar hite-hite goarne bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot ton di perbadia na tu mapalangi dohot tanoon. Amen. Martua ma akka mana mangaroti uhum na totong patupaon hati goran. Akka na mga luluy ibana siyan nasaroha. Martua ma akka na manginani bagasmu asay-asay ho do pujion na sida. Tua mahalak ia di bagasan ho hagogoan na ia rohana sida di bagasan manuju dalan netigor. Haleluya. Mar tangyang mahita. Ale Tuhan debata ama nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Maulate jala puji-puji ama disembahon rohanami tuho. Ala asini roham taruli hami. Dilas ni rohana pasaran nami sadarion. Dilion horo pasu-pasu di tahun na salpui. Jala diramoti horo. Dohok keluarga nami. Ay soha-sohatan hami asi doholong ni roham. Sian ari tu ari. Doho sude akka ngolu siganuk ari. Doho akka yanakon. Say dongani mahami. Di akka ulan nami. Jala pargugoy mahami mangulaon lomo ni roham. Say pasu-pasu mahami di naong bongot hami tu tahun 2024 ton. Asa say totong hipas-hipas jala sonang. Dawo sian akka sahid. Mara do akka sakat ni halak na jahat. Nang akka tahi-tahi na roa sian na humaliyang. Jagay mahami di bagasan sonang ni roha. Asa say hupa ujo-ujo hami guarmu. Pasu-pasu jala dongani mahami. Rodi sude keluarga ni nasa perdalanan nami. Di tahun na baruon di bagasan gore anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji tuata siabuke de nomor 70 ayat 2 1 ayat 3. Yesus saya si roham bayan dengan ni basam muse di tanam baru di nasahuri yang tetap muse di tanam baru di nasahuri yang tetap. Paian hatami na mga puli rohai alay pangako sa sude padaw masiyan kami be alay pangako sa sude padaw masiyan kami be. Patit ni dibata di ibadat di bagas satikyon imane yene sian Kolose tolu mamuka maisian ayat 12 sahatu ayat 17. Ope hamu akan ang nipili ni dibata
akan abadia jalani holongan seluku kahmuma para sirohan situtu habasaron hasarepon lapok doh lebas niroha. Jala dameni Kristus i mamangarajai di bagasan rohamuna aitu sido hamu di jauh di bagasan sada daging gabe paroha maulate mahamu. Ido sahakna martua ma akan atu mangion hatani di bata jala nau peosa. Amin. Tapuji tu atas siabu gede nomor 60 ayat 2 1 ayat 3. Pikiranku ulauku tak pasang apa mai mana modo mau ototom bila buki nang laruar masuk pe Homadong hakimuse tamparasi nirohau baniau sandok taunon lampahotma hasesaan di dosaku diawon holan hodo Yesus ki tuk pasai hon dosa ki. Martang yang mahita asini rohama dihamu dohot dame na sian Tuhan debata dohon sian anakna Tuhan Yesus Kristus sodang sian debata hati uron sian gijang saya sodangi marohanami asa sonang dinalaho tumangihon hatami o Tuhan. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Urian itu hatta amanami inanami nang saluhutna punguan namar pungun yang dison ima poparan ni oppu raja silahi sabungan anak boru bere iba bere na adong di Pemalang sekitarnya. Nuang sa mahita di natumangihon hatani debata. Ale ada orang sopatol hasam itu hita salukna akka manginang hatani debata nagabi ujahan ni ulot tasadarion mamukka manuguton saha tubotarian non kalau samu majuhami molo somalna pataddaho diri anggo dang pataddaho diri be rana tadda bihamu tuhami ainunga hurang lubi 2,5 tahun kami marsaur rap dohot halak Batak na adong di Pemalang nang Pekalongan. Alayang goon kata-kata perpisahan nama bainokku. Wasa kata-kata perpisahan ka manginang siala di tanggal 22 Februari i marhite pucuk pimpinan ni gereja HKBP narobe surat penugasan namina baru di Biro Pekabaran Injil HKBP yang kemudian akan menjadi misionaris 1 dari 12 orang yang akan diutus
ke Afrika, negara Namibia, Rwanda, Tanzania, dan Botswana. Jadi anon di Arian jam 11, perpisahan mahami sian Huria HKBP Pemalangon, borhak mahami ando borngin, jala mulai arsogot, intensi mahami 2 bulan bahasa Inggris di Silangit, baru 2 bulan pengenalan di Silangit tong terkait dengan budaya Afrika, dohot akan amar hadohoan tu si. Jala di bulan Juli, rap dohot 12 halak na pinili ni pimpinan HKBP sian 1200 padita, borhak mahami tu Afrika meninggalkan Indonesia on. Di bahani yang manginang, om mandohonon nami, mau lihat ma di parsaurat tanah salaon, mau lihat ma di akka ot tangan muna, nangpe susahuria hita, ala di otak kamu dohami marhiti akka natal punguan, natal parsahu tahun, dohot akka ulaun-ulaun las niroha na pinatopamuna di bagasan keluarga ganuk marsada-sada. Alay nangpe, totu sian hajol maun nami, adongdo nahurang sian pabahenan, ra pakatayon, suang soni nang akka pamarengion, dohot nang akka pangalahon nami. Di bahani akka manginang, mangidomah mahami, tuhita saluhut na napungu di son, ati kadong akka kesalahan nami tarlumobi masian hami na marhubas ditugas di HKBP Pemalang di 2 tahun 4 bulanon. Tangya ko kamu mahami, nasaboy margogo makkobasi hurian itu hani, tarlumobi ma nasomalna hami makkobasi halak batak do. Somalna hami makkobasi halak Indonesia do. Alay anggo di Afrika non, dak kalak batak be, dak kalak Indonesia be. Alay halak Afrika nama. Yang jelas mulai sukun isi si hobasa di Afrika, na pasti jol madotong. Iya, jol madotong. Tang muki gabi zebra kan? Iya. Alay totong matang ko kamu hami ati kadong muse partikian. Pas mulak kami rupani itu Indonesia, mulak kamu tu bona pasugit, pajupak kita rupani tong do songono nau. Mungkin tababirong olo. Iya, alay tong do marstada kita sisi hamu hami pe molo berek kamamu sisi hami pe hamu di bagasan holong nasihat Tuhani. Song ni mahata perpisah siak kami alaun nama punguan terakhir. Ya, inganan nami lahu marjamita. Jadi lasom mahata perpisahan nami tu saluhutna alak Batak na adong di Pemalang. Pemalangon secara khusus ala memang kupakir lalok kami do pangurupiom muna tu hami narhite huriani HKBP. Mau lihat manginang nuaing mulak mahita muse tuhata ni debata nagabi ujahan di pesta bona tahun dohot hari ulang tahun ke-17 punguan poparan Raja Sila Hisabungan na dienet maisian sada Johannes 4 ayat 10 sada Johannes bidu 4 ayat 10 songonom mahata ni debata tapai hutihu maribagasan rohat tabi. Nunga tatadda jalataha porsiai holong ni rohani debata dihita. Debatado haholongoni jalahalak namian di bagasan haholongon ido namian di bagasan debata jala debata di bagasan ibana. Sahalina ujah kami sada Johannes 4 ayat 10. Nunga tatadda jalataha porsiai holong ni rohani debata dihita. Debatado haholongoni jala halak namian di bagasan haholongon ido namian di bagasan debata jala debata di bagasan ibana. Jala dirangkum do marhite tema ni ulota sadarion tabereng majo sampulnya caratai tema ni ulota nang dispanduk piadong doi raptaja majo amanginang tema nai 2-3 ya mian di bagasan debata sada Johannes 4 ayat 10. Jala sinodangan ni subtema raptajaha 2-3 ya. Ido yanggo sahatna. Hurian itu hatta amanami do inanami disadatiki adong ma opat talak. Namaraliale bisa desikola.
Di paralalion nasidon, tudolok tutoruan sa pardalana do nasida. Sa pikiran do nasida, jala di paturo nasida do kesolitan ni namaralialion. Di sadatiki ala parsikola do pinasidon, di sakka pinasida ma ala hari Minggu margim majuhita. Main bareng mabar ni nasida. Jadi di puka nasida bit bema hapi nasida ganup, ya di bit nasida main manasida ala ni seruna sa tulupus ma tu jam 5 pagi nasida margim. Bah, wana maun ninna nasada na marningot ternyata hari Senin halaki patupahon ujian semester. Buah wana mon betah mudum mahita asa hita buyan no dungo paling tidak tong apitu adong dihita do pegogo ninna dongan nasadom. Modom manasida no patalakon alai alani modokna alani losok ni nasida mebat sian podoman non terpodom manasida saha tu jam tonga welu. Kumalabuk manasida makubasi si patupahon nasida lato parsikolaan borrak manasitu parsikolaan tongom memang songod dihitaon ikon markendara ado marangkok do laho tu sikolai. Dinalaw nasida tu sikolai dipikirin nasida ma anggoon perhabista maun. Ana pasti hita terlambat. Na pasti hita terlambat. Na pasti hita nodang boy ujian. Alay ba ma ala tungon ujian agama do hita. Apalagi agama Kristen. Tabay maaha ala satta na memang patuduhon holong ninna rohani dongan nom. Bah, mantap, ide bagus ninna dongan nana asing. Jadi aha matabay ala satta tu gurutta basa ita tarlabas ngonom may. Nakiku bereng supir ni angkot tao naga nama tua do. Jadi tadok manon basa hamu terlebat tadok kempes bani angkot nami. Kempes ban angkot nami. Jadi ala berek kami nama tua do supir non badak tiga kami dabah. Kami halak Kristen sitok Kristus ikon mangurupi dong ado ninna nasidoma manakapi. Tep sahak manasida di sekolah pajupang madoho penjaga sekolah ala di palos penjaga sekolah ma dung dipigi alasan non. Dung neng masuk ke ruangan kelas digurtuk nasida ma tuk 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 tuk. Oras ibu, oras. Bah basa terlambat tamu. Diceritahom ma sono ibu. Kempes ban ni angkot nami hubere kami nama tua na parangkoti dang tega kami maninggal ho di mana sahalakna. Huboto kami donin na ujian agama nuaing. Ale ala hingot kami pihalak Kristen iko marsiuru padu ibu nina nasida ma. Bah, ida te. Atong songonom may. Ala nung nga ujian akadongam mudang mungkib ya ujian sonari. Anon pajupang maho jupang yaw di ruang aku dung sidung sikola. Di si mahamu ujian susulan. Jadi sahak ma bunyi mabel pulang sekolah romana opat talakon digurtuk ma ruangan ni ibu guru agamon disukum ma. Horas ibu kami do opat talak naking na terlebat neng ujian agamay ninna opat talakom ma. Oido oke ma. Tinggal homa tasmu narison holabuan pulpen ma do salebar harotas. Banggo pikiran nasida somal do songoni mau ujian. Babuat pulpen dohot sada harotas. Dibuat nasida ma ditinggalon nasida dengan pede dan yakin bahwa mereka selamat atas hukuman yang mereka terima. Holandung mardalan nasida diutok guruno siap pu di rupani Roma guruno di dokma he a ho di ruangan non. Tinggal ma si a di ruangan nasada. Mardala musetolu halak nai hobe di ruangan non. Hoce di ruanganan. Hode di ruanganan. Anggala ko selalu berpikir positif do. Asa ala ujian do tahe basomal do dah. Asa begek ya jujur ujiani ninna rohana sidom. Masuk mahalak itu opak ruangan non si A, si B, si C, si D. Baru dibagi guru nomma soal di dokma. Unang buka hamu soalon saliling suhu bunyi hodope bel. Tep dibunyi homma bel. Makuling ma dibuka halak kima soal. Soal pertama, siapakah namamu? Anggo soal songonodo diripu ibu gurodo kaleng-kalek kami narohana kan.
Tersurat to guarna. Betulan marga gultum do saya dong. Apalau dokom sian silai saya bunga kan? Marga gultum pehudo. Terisuraton. Ai soal namura do nin narwana si de rupani kan? Terisuraton dinggan rupani. Alai dung ijaha mana padua ho. Ban angkot yang manakah yang pecah? Anggoon keringat dingin mana si de. Diingok ma. Beh, tahina minaking holam madok bocor ban angkot. Habis piga ban angkot akamanginang. Opat. Bah meuk mon. Daku sepakati hami do pena dia do onna bocor nuaing ni narwana sida ma. Daku pilit tami do pedia do sido honon nami naikko si tempelon si padengganon. Atau ema saguru di Tuhani omat tong kan? Saguru di Tuhani ma. Ya. Rohani awad do nasida memang. Di surat Tomma, Roma si A di bait Tomma ban kiri depan. Roma si B ban kiri belakang. Roma si C ban kanan depan. Roma si D ban kanan belakang. Siani di jaha guru nama. Dadaru nasida namar gebus. Amanginang akadongan na hinaholongan ahadun yang dohonon marhiti ilustrasi i. Tutu molo tabereng sa pikira do nasida. Ito tahe? Sa pikilala do nasida. Ito tahe? Ito. Sa pikiran alay di pikiran na jahat. Sa pakilalaan. Tutu sa pakilalaan alay patupahon harorangon. Saroha do nasida saroha. Alay saroha di pargado buson. Alain wang malho berek kami subtemat tahun buado asa saroha sa pikiran tarlumobi masapa kilala kita di baga sa pungaton. Tutumo lo marbereng tujol mado hita asa boy sa pakilala dang boy. Ingot tamu may dang boy hita sa pakilalaan molo jol mado ujahan ni si berengot ta. Molo tadok kita saroha. Tadok musinaking songon di subtemat tahun. Sa pikiran nak sa pakilalani. Ale jolma natabain ujahan anggoon parhabis na do. Ayang go jolmon boy do marasing-asing. Pisang do dihatai ale tu jolma nagabi kolak. Adong do songon ikan? Pisang do dihatai ale nagabi kolak tu jolma. Artina boy do na taringot tu ado dihatai ale na marana-kana ko sa tujet. Namar pahupui hataon. Ima na didok na molo akapad de malo rambut sama hitam, alay isinya berbeda. Ima molo jahat tapake molo jolma do bayanota. Alay hobbar tuhatani debata nagabit tema ni ulat tasadarion. Didok may mian di bagasan debata. Semua punya kepentingan. Semua punya keinginan. Adong do neng ko dipasangap. Adong do naikon di patujulu, adong do ikon dihargai. Alay molo tabereng ma sian falsafah ni halak bataki, tan lumubi ma disada punguan, 3 tungku, ya, dalihan na tului, dang adong na tumibuy, dang adong na tujubepeki, dang adong na tumori. Alay molo 3 tungkon rap do tibunion. Artinya masing-masing mengambil peran, bukan hanya untuk dirinya, tetapi juga untuk orang lain. Di bahini asalam takas o jahat tatar lumobi ma di pungaton, didok naking di sada Johannes opa ayat 10 nomi. Mian mahamu di bagasan debata. Molo di Johannes didok mian mahamu di bagasan Kristus. Aisian Kristus ido hita manada holong nasa sitongna. Ayang go tujol mado olo do hita makkaholongi ala burjui bana. Ala patupahon na dinggat tu hita. Ale tabereng maju songod dia na patupa ni Tuhan Yesus taringot tu holong. Apakah sudah benar kita orang yang bersih, kudus sehingga dia tersalib? Tidak. Apakah kita sudah melakukan yang terbaik untuk Tuhan sehingga dia mau mengorbankan diri? Tidak. Justru di keberdosaan kita dangadong dopenatuk patupahon na dinggat tu Tuhani. Alero may bana, tersilang may bana, di duluk kul kata. Jadi molo adok syukur-syukur pani.
tulu manuaing di dulu Golgatai silang. Sa sitong na di tonga-tongay molo tab ingot di film Tuhan Yesus dang Tuhan Yesus sian. Ito kan? Isi do tahe. Daksi Barnabas. Aw. Ho. Ita saluhut na. Ay hita no berdosa. Ikok kita hiad do tarsilang di si. Alay Roma Tuhan Yesus. Dak kamu be. Dak siap bunga sila isa bunga nobe. Na ikot tarsilang di dolo Golgata ala ni dosay. Alay tu hatta Yesus ima. Tapi sa sitong na molo mamerek kita tu baga sa dirita, dangadok kita nabadia sa tiyan kita satu demi satu. Alay tabereng maholong na sa sitong nay. Dia mengasihi meskipun terkadang kita tidak mengasihi dia. Di bahini maamangin ang aha manatuk bahenok kuto dong ako asaboy tuk masaon. Na parjolo di dok naking mian di bagasan debata. Adong doi edde Kristen nama dok songonon. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Kulihat di wajahmu kemuliaan Bapa. Jadi molojol madona tabereng dang buhi tamak kahulong ido dinggan. Ingot tamu mayamangin ang. Tidak akan bisa. Alai molo tabereng do iban sebagai pribadi ciptaan Allah. Maka kita mampu untuk mengasihi dia. Sarupa do istilah nama dok, benci dosanya bukan orangnya. Benci dosanya bukan orangnya. Jadi mula dong nama kaciti roham rupani sampai terpotek-potek roham dibain. Ya, benci pangalahonai unang jolmana. Karena Tuhan Yesus juga seperti itu kepada kita. Apakah Tuhan Yesus membenci kita sebagai pribadi manusia? Tidak pernah. Di Yohanes tului kan, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga dia mengaruniakan anaknya yang tunggal. Lapatanna, dia tidak membenci kita secara manusia, tapi dia benci dosa-dosa kita. Bagaimana mungkin kita yang berkata pengikut Tuhan Yesus, bisa dan mampu membenci orang, dosa dan orangnya juga. Tapi roh Tuhan itu hita. Dosa tai dunai benci, akhirnya dihapus. Ale anggojol mattaon. Di jalo do, Roma hamu tuaw, hamu akan nalu janang sorat, upasonang pehamunin na do. Jadi ikut Tuhan ini managabi ujahan. Kasih Kristus dan Kristuslah yang menjadi utama sehingga kita mampu menggerakkan bungat tahun gabi jupang mak saroha, sapikiran, sapakilalaan. Naparpudi amanginang, unang lupa hita, nahula-hula nuaing di punganon, di pungan na asing gabi buru dok. Dak selama na gabi hula-hula. Na buru di son, di pungan na asing, olo do gabi hula-hula. Boy gabi bere, boy gabi ibe bere. Lapatannya, sudehi tahun, ada saatnya untuk menghamba diri juga. Ada saatnya untuk melayani juga. Lapatan na di sude partikian, ikon na gabi pelayan mahita. Idor-idor hatani dia bata, saluhutna napi natupamuna marhite dongan na asing patupahamu may songon natuhamu. Aha manahinirinmu di patupahalak tuho ima patupaumu tunasida. Jadi molonoaing pakas mataboto asa denggan punganon denggat jolma maradopon baaupe iko denggam ma maradopon dongaku ahido na diajar honni tuhatai. Di bahini Tuhan ima nagabi ujahatta, manusia pasti mengecewakan, tapi Tuhan pasti membahagiakan. Selama ulang tahun mak dihamu akka manginang di pungatta sila sabungan apalatikion ulang tahun ke-17 sweet 17 ate. Iya mula sweet 17 mula akka nomor bejur pani do doli-doli na mulai be tadda holong ni rohai. Bawa piatong dah ikul lam hulpu nama holong ni rohamuna. Ena 17 tahun. Stokin na emang urus KTP nama. Iya, macoblos nama kan. Jadi kon hulpu maholong ni rohay tar lumawi ma di bona taon nang penang bulat tulo nuaing. Tong mabona taon dihitay. Mabonay akka ulaw na ringgat tujuluan ni Arion. Ala tangingot Tuhani do holong ni roha. Amin martangi ang mahita.
Mau lihat ya mali Tuhan di pasar rohanami tuho siala asni rohamna setotong madongani hami. Tarlumobi mali Tuhan de bata di hari sadarion di napinalwasmu di hari napinar badi anon. Mamuji pasanga poko hami marhiti pungan nami, punguan nyamanami inanami, sila hisabungan na adong di pemalang sekitar naon. Di paingot todo hami ali Tuhan apala di tikyon, asamian hami di bagasad de bata. Imana patuduhon holong na sa sitong na. Dibahini hami pe nang akka anggota ni punganon. Patuduhon holong ni rohay. Tadda mahami soon siton Kristus, ala huboto hami, marsi haholongan, marsi urupan, marsi tukulan, sa pikiran sarawa hami, marsi tangyangan marhiti punganan. Tuhomali Tuhan de bataw pasat tami sa luhut na amanami inanami, nang akka poparan ni sila hisabunganon. Siya danak sahat rodi nama tua. Padaw siyan akka parmaraan. Padaw siyan akka sahit. Alay totong maho patungot ton di akka dalan na dinggan. Ahi pason tarlumobi ma pasu-pasu na marloksa-loksa. Asima doram ali Tuhan de bata tuhami saluhut na tarlumobi ma molo adong. Siyan punganon na dibagasan parsahiton. Lehom mahamalumon Tuhan. Mula adong na dibagasan habot ni roh adot hagalion. Lehom makapangapulion dohot hagugoon na mardapot-dapot. Suang sungoni mula adong na siyak kamyon. Na dibagasan akka mara palua ma na sida-siani saluhut. Asiroham otong mahonamian dibagasak kami. Sungok kami nabian dibagasak ko. Ay hodo ali Tuhan nagabe sinodang ning parnguluan nami. Hodo holong natutu. Jala holongima naik konsula honon namin ingulunan. Lai boto kami dole Tuhan diakka pangiduan namion. Kudang dudusan ang pangalesyon nami. Jumul urasi mahami siyan haudusoni. Asa tung tamahami gabi habaoran ni pasu-pasum. Tarlumobi ma gabi pasu-pasu nang tuhu maliang nami. Jalo matangyang namion. Mga sahon sa dagoar na umuli. Ima Kristus Jesus Yokop si paluaham. Amen. Tabuji tu atas ya buka de nomor 710 ayat sada. Di nama molu sandok moluon gogdo na marsagale. Boan sinondang tuna holomi asa margogo muse bahen maau parhiteanmu pasung-pasung mabar patu pamaaf bay pasu-pasu tudongan sude. Ipasat tami matang yang pengudian Tuhamu amang. Dapat sadar watta martang yang mahita. Maulite gok puji-pujian ma ali Tuhan upasahat rohanami di bagasan tikyon tua dopamu. Tuhan naung hubigi hami hatami naung taripar di tongo-tongan nami nani pasahat ni naposom ali Tuhan. Mangidodo hami tuho asalopok kon mai turoha nang pikiran nami. Asa anggiat marhiti-hiti hatami eli Tuhan. Boy hupake hami di bagasan parpunguan nami. Asa gabe parpunguan sitiruon mapunguan namion di tonga-tonga ni masyarakat.
terlumubi ma punguan na memuji pasangapon guarmu. Mauliati ma Tuhan nang dinaposoni huriami pi ali Tuhan, dinalaho madapot tugas na baru. Tong-tong doho pasahat hami tuho ali Tuhan, manang di dia pe naposomi mangula pargugui jala parbisuhi ma ali Tuhan. Asa angget eli Tuhan rarat hatam na badiai di Portibion. Tuhan nang satokin nai na udutan nami dobe dia ka acara nami. Paso-paso nang dongani ma acara nami on ali Tuhan. Suang songodindo nang dia ka udangan nami. Dinaro sian luat nadao. Atong ali Tuhan pataru nasida tu ingananon di bagasan hasihaton nang las ni roha. Asanggiat ali Tuhan rapak marlas ni roha hami. Mabuci pasangapon guarmu na badiai. Tuhan pardosa na godang dohami, atong jumulo sisa dosa nami i. Unang gabi pangabati asi doho tolong na laho si pasatom mo tuhami ganuk marsada-sada. Upuji pasangapami maguarmu, di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji tu atas siabu kedeno petolatu 12 ayat 1 lah tapasaha ma pelianna dipanggil dua hami masian anggota di punganon ro dua halak lama buan kantong pelian. Sayu sehondame mi, saya pehon tangan mi Tuhan, lehon tua gogomi di Portibion, pan maaf Tuhan, awal rilas di roha, tuna marsaki, tuna damoli. Gabe pangakuli pasu hami oh Tuhan sayu sehondame mi saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua gogomi di Portibion ban maaf Tuhan sirado di haholongan togu ma amion Tuhan mar parange nadenggan pasu ami oh Tuhan sayang sehondame mi saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua gogomi Jongjong mete saluna. di Portibion pan maaf Tuhan abaran nilas di roha tuna marsaki tuna dangoli gabe pangapuli Ref terakhir. pasu hamion Tuhan sayu sehondame mi saya pehon tangan mi Tuhan lehon tua goloi Tatangyak koma pilihan nata papungon tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasiak kami pilihanon.
Pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom ni tuhami. Asalam girgir hami madok maulehate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita sumobahon di tangiang ale amanami. Ale amanami ni adilon gijang. Saigna padi magwaram. Sero maharajom. Esau malam maruham dimtong kijang. Lehom matuhami sadarion hangunduan siap hari. Sesa marusanami songon panesanami. Didu senidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Kalua mahami sian pangago. Ay hodon at punah harajam. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling niligina. Amin jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasar madamina tuto dim. Amin. Amen. Amen. Horas marita salukna. Lasta jalang masya menghapirang ta lasom acara parmingguat tak di nganat tahun.